السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaulâ toju'â. Cellep. Anu polè, sarong ta' patè aman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد، sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Fadhali, ajunan sè molja Kiai Fauzan Zaki, ajunan sè molja Kiai Haji Khazin Abdullah, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Muiz Hasan, ajunan sè molja Kiai Anwari, ajunan sè molja Kiai Syaifuddin, ajunan sè molja Kiai Muhammad Hilmi Saiful Bari, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, zukhran lana wa lil ummah. Sè molja para pejabat pemerintah, wabil khusus dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Rabu, Bapak Arif, jhughânan Bapak Kades, Bapak Andre Suwito, beserta segenap aparatur dhisa, sahibil hajah wa sahibid da'wah was surur, Bapak Haji Zaini Mun'im, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pengajian umum dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh keluarga besar Haji Zaini Mun'im sareng komunitas PBB, Persatuan Bangsa-Bangsa. Kenapa PBB? Pemuda Benteng Bangsa. Ya, ta' la padâ. Sè molja ajunan para rabu, hadirin hadirat, bhâghus sè pemuda ampon ataupun yang sudah pernah menjadi pemuda, artèna la seppo, ro. Samoga terros sehat, lanjhâng omor. Sadhâjâ ca-kanca rombongan Majelis Sholawat Nurul Muttaqin ka'dinto sè molaè ghellâ' kita ampon maos Al-Madaih An-Nabawiyah, pujian-pujian kepada Nabi Muhammad sè èpamadhurâ, malè maso' ka atè, Malar moghâ nambâi cinta ka Ghustè Kanjeng Rasul, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, orèng mabâdâ acara molodhân panèka, sè cè' peddhângnga mon ca'èpon dhân kaulâ ka atè, èngghi ka'dinto at-tabarruk, ngamrè barokah. Walaupun tojjhuwân asal orèng mabâdâ molodhân ka'dinto izharul farah was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mapaddhâng kabhunga'an, mapaddhâng kasennengngan sabâb lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè sè jelas, èamrè kaulâ bân panjhennengngan sè hadir ka'dinto, èngghi ka'dinto kalabân molod abâ' ka'dinto at-tabarruk, ngamrè barokah. Karna rata-rata bilâ bi' dhân kaulâ èajhâk dhâ'-kandhâ'ân, "Sampèyan amolod èngghi mangkèn?" "Èngghi." "Rajâ kaulâ amolod mangkèn." "Anapa?" "Pola mè' kalabân barokah molod." Oh, berarti ngamrè barokah. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè hadir ka'dinto, kalabân barokana maulodhân, dzikra maulid, malar moghâ padâ sehat, lanjhâng omor, tekka hajat, to-potona dhâddhi orèng molja, kaluwargana dhâddhi kaluwarga sè akor, sakinah mawaddah warahmah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kèng ghâllu ghi' ngobâ. Nyo'-nyo' ghi' mon bâ' kot-melkot. Ka'dinto para rabu, dhân kaulâ ghi' bhuru sempat dhâ'-kandhâ'ân sareng para kèyaè bân ghâwâgis, para gus-gus. Mangkèn èberri' istilah ghâwâgis, para gus-gus. Kaulâ mator, "Kanjeng Nabi nè open ghi." Kaulâ mator sanaos ka Kè Fauzan, ka Kè Helmi bân kèyaè laèn, "Kanjeng Nabi open, tèngghi, Kèyaè." "Èngghi, èngghi." Jhâ' qolan Nabi, bâ' ollè berkat. Dhâddhi Nabi ka'dinto dhâri openna para rabu, bânnè namong adina, ajaran, risalah sè bâdâ eppa' karowa. Tapè jhughân kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' bu-ambu ngamponga ka Kanjeng Nabi, ngamponga ka Kanjeng Nabi. Ka'dinto ghi' neng dhunnya, napa polè ghu'-lagghu' neng akhèrat. Kaulâ bân ajunan ka'dinto sadhâjâna sè hadir ka'dinto ta' bisa ngambuwâghi dhibi'. Tapè mènabi abâ' ka'dinto ngampong, insyaallah padâ salamet. Mangkana tèbâ ghellâ' bâdâ syi'ir-syi'ir sè osa pamaso' ka dâlem atè. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan ka'dinto sè èarep ponapa? Dhâr ta' pegghâ' hubungan. Ta' pegghâ' hubungan sareng Nabi, ta' pegghâ' hubungan sareng para wali. Ma' bâdâ para walina kèya, karna sè ta' pegghâ' hubungan bân Nabi, para wali. Dhâddhi ta' kèra dhâddhi walina Allah mon pegghâ' hubunganna sareng Nabi. Dhâddhi orèng ka'dinto sè pas andi' pangkat dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul. Sè pas andi' pangkat ka'dinto adalah orang-orang yang memang rohaninya mulai ghi' awal ka'dinto èsambung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra èparèngè pangkat jhughân sareng Allah. Menjadi kekasih Allah. Ya, monggo dilogikakan mangkèn. Sampèyan senneng ka sèttong orèng. Ampon la ta' nènga pèsa bân orèng panèka. Sè èkasennengngè bân sampèyan nèka, apa saja yang berhubungan sareng sè èkasennengngè bân sampèyan, pastè sampèyan senneng, kan? Kenapa? Ghi' ollèna ghânèka. Sampèyan senneng ka kompoy, ompama. Tèngghi, kan? Senneng ka kompoy. Sampèyan asal ta' lebur ka tor-motoran jhâ' la towa. Apa polè pajhât la, mon èolangè du kalè, rata-rata ta' asli, kan? Mobil-mobilan, kan bânnè mobil ongghuwân. Èngghi, kan? Sè asli nè lor-telloran. Wa'-buwa'an. Ya, kan asli, kan? Tapi rata-rata, rata-rata ta' asli. Èngghi, la sakola'an, kan? Bânnè sakola ongghu. Rèng-orèngan. Kan bânnè orèng ongghu, kan, berarti. Betul? Abâ' la towa, lho. Abâ' la towa. Ghi' lebur, asal ta' lebur ka mobil-mobilan. Ya, jhâ' rèng bâi kaleburi kompoy. Jhât kompoy bân la kalebur-lebur nembâ. Ya adâ', bah, mellè ghi. Entar ka toko nyarè mobil-mobilan, entar ka nèka nyarè mobil-mobilan. Can marè, la towa ghi' mellè tor-motor. Anapa? Kompoy. Betul? Ngèrèng, bidhân ghulâ kala benang merahnya. Sayyidina Luqmanul Hakim pernah aparèng wasiyat ka pottrana. "Cong, nyembhâ'â bân ka Allah sakadhâr kabhutowanna bân ka Allah." Kalimatta ka'dinto, dhâlem jhâ' rèng ahli hikmah nyamana Al-Hakim. Nyembhâ'â bâ'na ka Allah sakadhâr kabhutowanna bân ka Allah. Iyâ, mon kabhuto ka Allah, bânnè sakadhâr 24 jam kaulâ bân ajunan bhuto ka Allah, betul? Sakadhâr kabhutowanna ka Allah. Ya, 24 jam, kapan kita tidak butuh Allah? Jhâ' kaulâ bân ajunan, anafas mangkèn nèka, sampè' ta' pegghâ' nafas, karena dipantau oleh Allah, karena èjâgâ bân Allah. Nèka mon pas sampè' lepas dâri jâgâna Allah, matè kabbhi nèka. Wassalam nèka. Nèka mon pas lepas dâri pantauna Allah, abâ' aghellâ' ta' abâli. Betul? Sehingga Allah ka'dinto, nèng è dâlem ayat kursi, ayat yang dahsyat itu, èsebbhut, "La ta'khudzuhu sinatun wa la naum." Tidak pernah ngantuk dan tidak pernah tidur. Kenapa? Ajâgâ kaulâ ajunan. Kerajaan langit, kerajaan bumi, kènto èjâgâ sadhâjâ. "Lillahi mulkus samawati wal ard, yakhluqu ma yasha." Ka'dinto èjâgâ sareng Allah sadhâjâ. Ka'dinto mon pas lèbât, ka'dinto pas talèbât dâri jâgâna Allah, apa yang akan terjadi? Nèka sadhâjâ ghânèka, coba. Oladhi polè ka'dinto para rabu. Oladhi polè. "Hal tara min futur?" È ka'emma sè ta' sesuai, jhâ' sesuai kabbhi. Torè. Jhâ' sesuai kabbhi. Sèyang, malem, angèn, jhâ' ngoca'i angèn, kan. "La tasubbur rih," dhâbuna Kanjeng Nabi, "fa innaha min rauhillah." Sènga' sampèyan nèka jhâ' ngoca'in angèn, nèka kèngèng parènta nèka. Nèka bânnè ajhâlân dhibi' nèka. Dhâddhi, tèngghâl jhâ' nyala'aghi angèn, nyala'aghi dhibi', abâ' polana ta' patè sehat, iyâ marè. Nga' ghi' buru ghulâ, buh, ruwet rè dhân. Ghulâ rèng Madhurâ. Jhâ' la biyasa panas kan pèngghir tasè'. Wah, dâpa' ka kanto, wah, cellep nganèka. Masya Allah. Anèka, jhâ' èrasanè, paham, Bu? Sè kan, lur, kan, mon ta' kèng jhât kasokan Allah. Bhender. Arèya, iyâ, ghâllu can sampèyan. Berarti rèla bâdâ sè ngator. Kan ghun sebagai conto, lo. Conto, pas èbuktèyaghi sareng Allah. Iyâ, rèya bâdâ sè ngator. Anè. Èngghi. Èrasanè polè, angèn polè. Èngghi. Nèka kasokan Allah. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto akan membawa manfaat. Nah, mangkèn bi' ghulâ kara benang merahnya, bahwa abâ' ka'dinto 24 jam butuh kepada Allah. Coma, nah, bâdâ coma nèka. Coma, kaulâ bân ajunan kan tidak bisa mendekat kepada Allah, kecuali mon ta' kèng lèbât dâri labâng. Dâremma kaulâ bân ajunan maso' ka sèttong roma, tapè kaulâ bân ajunan ta' lèbât labângnga? Ta' bisa. Pasèra bâng-labângnga? Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kaulâ bân ajunan ka'dinto, para bapa', para ibu. Jadi memang sehebat-hebatnya manusia tidak bisa lepas dari Nabi Muhammad. Napa polè? Napa polè? Nèka mon èbâsa-bâsaghi, kaulâ bân ajunan ka'dinto, bhâdhân ka'dinto, atolès Muhammad. Kaulâ andi' kètab nyamana Al-Haqiqatul Muhammadiyah. Ka'dinto nèng è kètab ka'dinto, orèng ka'dinto mon tèdung aghentang, pas èpapadâ bân rèng matè. Sapanèka. Asadhâ. Nèka dâri attas sampè' ka bâbâ, mon èabâs, tolèsan Muhammad. Emmim bâdâ cèthak. Ha ka'dissa', ha toju' sapanèka. Nèka molaè dâri lè'èr, dâri kanto, terros ka bâbâ. Emmimma polè bâdâ è bujel, eddhâlla bâdâ è soko sè duwâ'. Ta' bisa kaulâ bân ajunan mau lepas dâri Nabi Muhammad. Karena nèng è bhâdhân ampon sudah bertuliskan Muhammad. Allah. Napa polè, kaulâ bân ajunan sudah memiliki sebuah keyakinan bahwa kaulâ bân ajunan odi' mangkèn ka'dinto èberri' kesempatan odi', kèng karena bâdâ nur Nabi Muhammad. È nalèkana para malaèkat asojud ka Nabi Adam, bukan murni karena Adamnya katanya. Bukan. Karena di situ terdapat bâdâ nur Nabi Muhammad. Maka kaulâ bân ajunan sè ètampessè nur Nabi Muhammad, sè istimewa. Dhâbuna Kè Kholil As'ad nèng è dâlem syair itu. Tèra' Mancorong itu, sè orèng andi' istimewa, maka kewibawaannya luar biasa. Atèna orèng ghâgghâr. Bânnè namong cinta, tapè wibawa. Karena mènabi namong cinta, dhâng-kadhâng nyambi fitnah. Sèra, artis. Bâdâ orèng ghântheng talèbât, pas bâdâ orèng cinta ka orèng ghântheng talèbât, nyambi fitnah. Tapè mènabi abhâkta cintana ka'ènto bersamaan bân haibah, bersamaan bân wibawa, nèng dâlem atèna ngoca', "Ghântheng orèngnga." Kèng ta' bisa dia mengungkapkan. Kenapa? Ada wibawa di situ. Nabi Muhammad ka'dinto korang ghântheng kadhi ponapa? Palèng ampossa ghântheng, tèngghina ghântheng Nabi Muhammad. Tapi mengapa ma' tadâ' fitnah dâri orèng bâbinè'-bâbinè' pas sampèyan? Apa nama? Wibawa tèngghi. Dhâddhi ngakonè sadhâjâ jhâ' ghântheng, kèng wibawa tèngghi. Ghâgghâr atè kan. Nèka nabina kaulâ bân ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan sè parlo ngaghâli, asma Nabi Muhammad ka'dinto, jhâ' sakèng SIM, kènèng ghâbây SIM kasalameddhân. Conto, orèng mon entar jhâlânan dhâng-kadhâng pas nolès "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah". Pas èketthok nga'-tengnga, sè "La ilaha illallah" nè sabâ' bâdâ è compo', "Muhammadur Rasulullah" nè bhâkta entar jhâlânan. Nèka ca'èpon bâdâ dhâbu dâri orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Nèka ca'èpon èkabâris ghi' palèman ka compo'na. Aponapa? Karena la ilaha illallah ka'dinto pastè akompol sareng Muhammadur Rasulullah. Ka'dinto jhânjhina Allah nèng dâlem Al-Qur'an, "Wa rafa'na laka dzikrak." Engko' ngangka' ka nyamana bâ'na Muhammad. Dârâjhâddhâ bi' engko' èangka'. Bilâ engko' èsebbhut, bâ'na pastè èsebbhut. Wah, bâdâ rèng atanya, "Aponapa ma' bânnè la ilaha illallah na sè èbhâkta? Muhammadur Rasulullah na sè èsabâ' è roma?" Karena yang menjalankan risalah ke mana-mana adalah Nabi Muhammad. Sè makon adalah Allah. Maka la ilaha illallah na sabâ' nèng è compo', Muhammadur Rasulullah na ka'dinto bhâkta ka mana-mana. Alhamdulillah. Nèka yocol modâ. Mon ka roma sampèyan usaha nyambi ajâm. Bun sakonè'an, ra. Tapè mangkèn yocol modâ. Ngampong ka ponapa? Ngampong ka pangajiân Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' ka'dinto, Bu, bâbinè' panèka para rabu, jadi kan kojok bânnya' orèng binè'an. Nèka sè pas bisa entara ka pangajiân, mon tadâ' Nabi Muhammad, sampèyan lè patè lalambâ'. Ghân lahèr matè, ghân lahèr èbhendhem. Tapè karena bâdâ Nabi Muhammad, ajunan diangkat harkat dan martabatnya. Sampè' dâri sakèng harkat dan martabatnya diangkat, lakè'an bânnya' kala ka binè'an. Jhâ' nèka la binè'an bâdâ è attas, lakè'an, bah, nyonglet bâdâ è bâbâ. Ma' pojhur kaulâ lakè'. Jhâ' anu kala kèya. Apidato kaulâ, bah, osah anu, bah, anu. Pojhur kaulâ dhâddhi ma' kaèr, jhâ' anu nyonglet kèya bâdâ è bâbâ kaulâ. Tidak bisa tampil di pemerintahan, tidak bisa tampil di muamalah yaumiyah, di dalam transaksi setiap hari, hubungan kemanusiaan. Mènabi tadâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Rasul. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, nyonto'aghin sèttong orèng bâbinè' sè molja, rajina Kanjeng Nabi adhâbu. Èdhâbuwi sareng Nabi Muhammad. Marè dâna, "Khudhu nisfa dinikum min hadhihil humaira." Saparo aghâmana bâ'na jârèya tanya'aghi ka rèng binè' rèya. Sè pèpèn bâk rangga mèra, artèna ka Sayyidatina Aisyah. Arèya alèm dhiyâ. Sampè' èconto'aghi sapanèka. Pas tombu rèng wali-wali binè', kadhi Rabi'ah Al-Adawiyah dan beberapa yang lain. Malar moghâ sampèyan-sampèyan nèka dhâr bâdâ sè dhâddhi waliyah. Orèng-orèng binè' wali sè cintana ka Allah luar biasa, ka Rasulullah luar biasa, akhlaknya luar biasa, bukan hanya punya beauty, tapi punya inner beauty. Iyâ, mayu mon la akopa'a. Sè pentèng amallaghi. Jhâ' akopa' malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, kaulâ cè' bhungana. Orèng ka'dinto para rabu kesadarannya luar biasa. Orèng nèka ta' anyama asokkor ka Allah, mon ta' asokkor dâ' ka orèng sè dhâddhi sabâb dâpa'na nè'mat. Paham? Ta' bisa. Mon kaulâ bân ajunan ta' peduli ka molodhân panèka, kan berarti ta' patè asakalangkong, karo. Jhâreng Nabi panèka bhunten ta' makon. Sènga' lo, ko' mon lahèr peringati, bhunten. Tapi kaulâ bân ajunan para rabu sebagai umatnya, terima kasih kita kepada Nabi Muhammad. Masa jhâreng binèna ulang tahun diperingati? Sampè' dâlâ bâdâ kalowar jhâjhân-jhâjhân. Sampè' apa yang disenangi mellèyaghi, terutama mon ghi' anyar. San la laju la ta' enga'. Diperingati, ana'na diperingati, aènga diperingati. Masa kaulâ bân ajunan pas ghellâ' saporana, saporana. Bagi yang tidak setuju, monggo silakan. Nèka kaulâ bânta ka rèng setuju-setuju, ra. Arèya bânta ka rèng sè server, yang satu frekuensi. Saya juga tidak mau, maaf ya, saya juga tidak antipati. Monggo silakan, mau pendapat lain, monggo silakan. Tapi jangan halang-halangi kami mencintai Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ napa jhâ' ta' kèra abâli ka Nabi, apa ghun abâli ka kaulâ bân sampèyan? Amolod, nyambi wa'-buwa'an, jhâ' sampèyan sè ngakan. Sè nyambi berkat sampèyan. Napa jhâ' kèng ghun dâ' remma ra ghun dâ'. Kok pikir-pikir dâ' belum. Kaulâ kadhâng sanèka pèkkèr, "Ih, kèng dâ' remma." Èngghi. Jhâ' rèya ghun abâli ka kita. Aberri' berkat kita sè ngakan. Makalowar ghi' apa ghun abâli ka kita. Makalowar rejekkè. Èghâ' sedekah, manfaatna apa ghun abâli ka abâ', bhender? Ta' kèra abâli ka Nabi. Jhâ' kèng ghun terro abâ', mapeddhângnga, ngarghâ'ânna. Kan begitu kan? Ini lahirnya Nabi kita loh. Wong lahirnya kita itu. Kita hormati, salameddhi. Masa lahir Nabi kita tidak? Gitu. Yâ, jhâ' nyaman la rèng cinta nè. Rèng cinta nè mon kadhung fanatik, dhu ngèdingngaghi apa, dhi? Makè la bâdâ rèng abhânta, la ta' patè ngèdingngaghi. Sidqul mahabbah fi thalathi khisal. Cinta sejati itu ada tiga tandanya. Ghellur. Ayyakhtara kalama habibihi ala kalami ghairi. Lebih memilih apa yang dikatakan oleh kekasihnya daripada yang dikatakan di luar kekasihnya. Ayyakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairi. Lebih memilih duduk bersama kekasihnya daripada duduk-duduk dengan di luar kekasihnya. Wa yakhtara ridha habibihi ala ridha ghairihi. Lebih memilih apa yang disenangi oleh kekasihnya daripada yang disenangi oleh di luar kekasihnya. Kita hari ini duduk membicarakan tentang kekasih kita, Nabi Muhammad. Allah, kajâ' bhunga, dâr apolong, ah. Amin. Makè ta' apolong sakennengngan, kor lè kapolong. Makè ta' apolong sakennengngan, karena mon apolong sakennengngan ta' mungkin, ya. Laèn di bâdân mah cowok-cowok bengkawat, ya. Cowok-cowok bengkawat, ya. Kok apolong awan Nabi. Ye. Walaisal muradu bil ma'iyyah al-ittihada fid darajah wala mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah. Jâwâbbhâ ulama, sè koca' bersama Nabi, ora ghu-lagghu è sowarghâ, bânnè pas sèttong kennengngan, jâwâb. Bânnè pas reng-bhâreng maso', modiyân, kè. Montè', montè'. Modhi, ro. Modhi. Bâh, Ca'èpon bersama. Bersama itu artinya padâ maso' sowarghâ, ro. Kèng tingkatna ta' padâ. Kèng bâdâ nèng kètab laèn, bâk nyaman kabhârâ. Napa? Dipersilahkan acabis bilâ bhâi, kono. Amin. Kèng marè acabis ngallè polè jâ. Marè acabis ngallè polè. Oh, alhamdulillah. Kèng ghunana ghuru ghi, nek nomornya. Anu, ro, membayang-bayangkan, ro. Marè dingngaghi, ro. Ghulâ mèkkèr sini. Ghulâ mèkkèr. Orèng Sempolan, Sempolan, ghi? Silo kan, Pak? Sempolan. Sempolan, ya. Berjateng. Iyâ, Pak, gigi nih. Tapè yoncang kok gigi. Silo, Sempolan, Berjateng, dimma bhâi la? Dinna' bro. Pokokna bhumina Allah, dimma la? Orèng bhumina Allah. Oh, tèmbhâng gigi malolo kok. Orèng bhumina Allah. Dhâddhi orèng Sempolan nèka. Sè nèka. Kan mon èkèr-pèkkèr mon rèng lakè', kan kita ndak munafik ya, Kiai, ya. Kan mon rèng lakè' sè pèkkèr, bilâ maso' sowarghâ, kan sè peddhâng sè ngan-bângan, "Kadhâ' apa bidadari?" Kan gitu. Bukan ndak munafik, gitu kan. Bhunten kan ajunan master Guru Rahil bi. Jadi, kan kita ndak munafik kan. Kan, walu nennang. Ndak munafik kan. Mon rèng lakè' kan sè jelas kan gini kan, gini. Ken, kaulâ tanya ka bâgiyân lakè'an. Nang-nang, ya. Wahai para lelaki, empèyan èpatabâr abinè. Jhâ' sakèng empèyan lajheng ro lambâ' ro. Èngghi, èngghi. Bâdâ orèng binè' raddhin. Kèng ta' andi'. Ente' ghâllu. Pas bâdâ orèng soghi kèng jhubâ'. Empèyan mèlè sè kamma? Arè. Berarti jârèya la. Rèng lakè' jârèya. Mon binè'an, mara. Bângkèn ghâllu. Empèyan bâdâ rèng alamar ghi' paraban. Ghâllu, ra. Makè empèyan la andi' kompoy, ra paraban la ghâllu. Orèng alamar. Ghânteng. Kèng ta' andi'. Wah, aduh, iku. Berarti la ta' osa jawab la. Ta' osa jawab la. Iyalah, iyalah, temo. Berarti orientasinya beda. Mon rèng lakè' nèka orientasinya adalah raddhin. Rèng binè' orientasinya adalah, ya, jârèya la. Karena mon soghi, enjâ'na, mellè rèya tekka hajhât, mellè rèya tekka hajhât. Terutama hiasan, betul? Terima kasih. Berarti empèyan kan jujur. Sip. Lakè'an nèka, sè server, sè server bân Muslim. Kan raddhin, enga' apa, yâ? Pas, è kètab ro paghi' bâdâ dhâbu, "Walau tafalat fil bahri wal bahru malihun la asbaha ma'ul bahri ghadaqa," iku. Jhâ' sakènga bidadari pas acopa ka èng tasè', èng tasè' ro accèn, pas tabâr. Puh, enga' apa, yâ? Kan, iyâ kan? Èngghi ghâllu, èngghi ghâllu. Pamon rèng binè' nèka can dihiasi begini, dihiasi begini, enga' apa, yâ? Tapi pertanyaannya, ma' ghulâ yakin ghi' lem matè ghi'? Mon ghulâ ghi' ta' lèngsèr lem matè, ta' bisa. Napa? Ghulâ ma' yakin rèng Sempolan nè, termasuk Muslim sè neggu' mè'. Ghulâ kèng ghun dâ' rebbhâ ghi'. Sa' sompa ro tako' ngadâ' ghâllu. Ghu'-lagghu' nalèkana maso' ajunan ka sowarghâ, tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ghulâ yakin sampèyan nè kaloppaè ka bidadari. Kaloppaè. Sè lakè' jhughân sapanèka, sè binè' jhughân kaloppaè kèya. Napa? Dâri dahsyatta kaghântengngan Ghustè Nabiyuna Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nalèkana bâdâ orèng wali parèksan, "Ajunan terro sowarghâ?" "Iyâ." "Ponapa ajunan sè katerro neng sowarghâ?" "Engko' sè pas terro ka sowarghâ ghun sèttong." "Ponapa?" "Polana è dâlem jârèya bâdâ Nabbhi Muhammad." Mon abhânta nèka lo'-lo'. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far At-Tayyar. Beliau ka'dinto masyhur diceritakan di beberapa kitab-kitab itu, bahwa beliau ka'dinto wafat. Nalèkana wafat ka'dinto, beliau itu wafat syahid. Akhirnya beliau ka'dinto pas èberri' lèmbâng. Crat. Pas èpakon sareng Allah, èpakon amba ka sowarghâ, soro ngabbher. Ngabbher, ngabbher, ngabbher. Soro amba. Abâs, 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 abâs. Suatu ketika Nabi Muhammad ka'dinto parappa'na bhâreng sahabat, pas adhâbu Nabi Muhammad ka'dinto, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Sahabat terkejut, "Pasèra sè ngolok salam ka ajunan Nabi?" Jhâ' adâ' orèng. "Ja'far." "Aponapa?" "Ja'far, Ja'far, sapora." "Èngghi." "Bâh, kan la sèdhâ?" "Èngghi." Ja'far nèka èberri' lèmbâng bân Allah. Dâri moljâna èberri' lèmbâng, soro amba ka sowarghâ. Tapè ternyata ghi' entar ka kanto. "Aponapa ca'èpon Nabi?" "Ghi' lebbi kobâsa ngabâs kaulâ katèmbhâng sowarghâ." Lo'-lo' mana bhâsa nèka? Nèka ghi' ta' tapangghi sareng Nabi Muhammad. Ghun bâdâ bhâr-kabhâr nga' nèka. Lo'-lo'. Èlang, èlang. Rassa ro èlang. Mangkana ka'dinto pecinta Nabi ka'dinto para rabu. Nalèkana abâ'na ka'dinto èca'-koca'è orèng, pas èkoca' ta' parlo, bahkan èancam bân orèng, bahkan orèngnga ka'dinto para rabu, sampè' bâdâ kabhâr bhâkal èpatompessa, bhâkal èpatadâ'â, bhâkal èpaancora, bhâkal èpasanèka. Tapi dia itu tidak pernah menghiraukan apa yang diucapkan oleh orang. Kenapa? Dia justru dia bilang, "Saya lebih baik beralih kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah daripada ucapan mereka." Nèka adalah ahwal, keadaan dari cerita-cerita dari seorang pecinta Nabi Muhammad. Nah, Muslim mangkèn ghun tao abhânta. Sè ngèdingngaghi dâ-padâ. Dâ-padâ. Buktèna jhâ' Muslim nèka ghun mangkèn nèka ghun tao abhânta. Mon bâdâ rèng cermet ka Muslim, Muslim kadhâng baper. Bawa perasaan gitu loh. Sampai terjadi kegalauan yang begitu dalam. Tapi mereka pecinta Nabi, lebih baik beralih kepada Nabi katanya, daripada mendengarkan apa ucapan orang. Bukan berarti, maaf ya, bukan berarti dia itu anti kritik, tidak. Kan ada orang nèka ngoca'èn ngritik. Kritik itu ada dua. Ada kritik konstruktif, ada kritik destruktif. Kritik konstruktif itu membangun. Contohnya apa? Tidak mengkritik di banyak orang. Yen tarèn, pola ampèyan sanèka, pola ampèyan sanèka, pola sapanèka. Itu masukan. Tapi kalau kritik destruktif, dia itu mempermalukan orang di banyak orang. Bânnè kèng mateppa'a, matodhusa orèng. Dhinèng matodhus orèng nèng bânnya'an orèng nèka bâdâ ulama sè adhâbu, nèka ca'èpon salana lebbi sara katèmbhâng maghujur Ka'bah. Anapa? Karena suatu ketika Kanjeng Nabi ka'dinto ca'èpon parappa'na alènglèng, alènglèng, alènglèng. Wa qila ka'dinto sahabat sè alènglèng, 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 pas adhâbu, "Hai Ka'bah, ajunan nèka molja, tapè kahormadhânna manossa Bani Adam lebbi molja katèmbhâng sampèyan." Mangkana ngastètè nyèyom Hajar Aswad, mon kèn-kèranna nyakè'na orèng, lebbi baik ta' osa nyèyom Hajar Aswad. Karena mon ghi' nyakè'na orèng, karena kehormatan orèng lebbi molja katèmbhâng kehormatanna Ka'bah ka'dinto. Dhigghân, nyarè sè ta' patè antri bhâi. Sè ta' patè rebbhu'ân. Dhuli molè ka hotel la. Nyarè Hajar Aswad laèn. Iyâ, mon la ta' mèlo ka Hajar Aswad sè. Kaulâ mon nèngaghâ nèka todus ka kaulâ, ongghu kaulâ. Allah, ya, arè mon ècarèta'aghi lebur. Kaulâ kan tokang mimpin ka Mekka kan, bân taon. Èngghi haji, umroh, kèng bânnya'an umroh. Bi' rèng-orèng ghuru bi' makmum kadhâng ngoca' sanèka, "Sampèyan toman nyoma Hajar Aswad, ya?" Tan. Nèka èbâlâna bi' kaulâ, kè. Èbâlâna. Wa, kodhu kèyaè sèngko' tokang malaè malolo. Kèyaè kodhu endâ' èbâlâi kèya, apa? Kalimat kan musyarakah ro ngangghuy wa tawasau ro. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Saling berwasiat, ro. Mon bisa malaè, kodhu endâ' èbâlâi. Mon ghun tao malaè malolo ta' endâ' èbâlâi, aro nyamana apa? Batarul haq wa ghamtun nas. Èpabhendher orèng ta' endâ', kèng orèng sala kabbhi. Ghun dhi-dhibi sè bhendher malolo. Kan bâdâ sè sanèka, kan? Lah, jârèya. Mon can kopa'an kan bânnya', berarti. Ollè bâlâi. Mèyan terro nyoma Hajar Aswad kè kowa. Ngabâlâ, pon. Èngghi, dâ' remma carana. Sampèyan dâri Rukun Yamani maca nèka, kè? Wah, maca kaulâ. Masya Allah, tabarakallah. Nalèkana maca, kaulâ sambi meddhem, tako' ta' sukses, loh. Sambi meddhem. Ma' acora' bâk sella' can kaulâ. Ma' bâk sella'. Mella' mata kaulâ pas nèng è bâbâna Hajar Aswad. Ghun karè sanèka. Kèng Musleh sombong. Akartek atè Musleh. Duh, ma' mandhi ongghu ngalto. Duh, ngalto. Oh, ya Allah, ma' dâ'. Todus kaulâ. Kèng la abit nèka dhâggi' kabâlâ. Todus, todus. Ngalto mella', ma' jhâu. Jhâ' dâ' remma sè èsèngkor bân orèng. Jhâ' ta' ègressètan bân kaulâ. Ta' pas tebbuk sanèka bhunten. Ila pas jhâu. Enjân rèng Probolinggo, jhâ' nya-tanyaan, jhâu. Aduh. Ada apa? Ta' maksa, kayak gini ya. Nyarè sè ta' patè antri. Alhamdulillah. Iyâ, kèng tamba, tambâna cellep. Iyâ kan cellep, ya. Kadhâng arèya pola mè' Allah. Lanjut. Ta' ègressè, jhâ'. Lè bârâmpa mennit lagi? Oleh, Pak. Semma'na, Pak. Jhâu-jhâu di kem. Bet. Para rabu. Lebur, yuk. Anèka nèng, mon para pecinta bertemu. Yang dibicarakan adalah Nabi Muhammad yang dicintai. Ta' ègressè. Ollè bârâmpa mennit la, Pak? 10 mennit, 5 mennit, samennit. Berarti kesimpulan, jam sempolan rosak kabbhi. Oh, samennit, 10 mennit, betul. Rosak kabbhi. Mon sè bârâs rowa, can YouTuber. Ollè 40 mennit. Apa jârèya sè bârâs jârèya? Berarti sè bâbâ la ta' bârâs kabbhi. Kan memang begitu pecinta itu. Kan jhâ' ta' bârâs pecinta itu. Bukan jhâ' ta' bârâs pecinta. Orèng cinta ka Kanjeng Nabi, pas sampè' asholat semalam suntuk, can orèng ta' bârâs jârèya. Ya tidak, makè lèka bânta ta' bârâs. Apasa Senin Kemis, sènga' ghilâ, bân. Enjâ' pagghun. Makè lèko jhâ' ghilâ. Pagghun apasa Senin Kemis. Sènga' bân apasa mono sènga' koro. Ta' ngèdingngaghi. Jhâ' rèng cinta kan. Lepas maca sholawat mono ta' bu-ambu. Apa sè baca bân anjir? Sholawat, arapa? Apa sènga' bân anjir? Pas maca mono sènga' bân nga' rèya, nga' rèya. Ta' ngèdingngaghi. Pecinta. Padâ bân rowa, kan? Bân ma' abinè rowa. Bâ, arapa jhâ' engko' cinta? Apa? Arowa kan ta' raddhin. Bâ, orèng rè sè madhâteng raddhin, bânnè raddhin sè madhâteng cinta. Cinta sè madhâteng raddhin. Apa sapa sè ghighir mon urusan rassa? Rasa itu memang ndak bisa dibicarakan kecuali memang dirasakan. Mon orèng la bâdâ cinta lèlo matè ka Ghustè Kanjeng Nabi, è bâdâ remmana. Jhâ' sèttong-sèttong orèng ta' padâ. Bâdâ sè sèttong nalèkana mèreng asmana Nabi Muhammad, pas ngetter. Ngetter. Bâdâ nalèkana bâdâ orèng, nalèkana bâdâ orèng, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pas molar. Sampè' bi-nabi bâdâ neng sèttong-sèttong tempat tertentu bâdâ rèng atokar, pas bâdâ orèng atokar, "Sholli ala Muhammad." Ambu. La ta' biyasa. Èngghi, bo, atokar salangko cendher. Pas bâdâ orèng ngoca', "Sholli ala Muhammad." Ambu. Bâdâ sè nga' nèka. Bâdâ sè bilâ, maaf, ghi, seperti cintanya Zulaikha kepada Yusuf, Nabina Yusuf. Pernah inspeksi, inspeksi. Ka anu, ka, apa namanya, mana? Ka pasukan Nabi Yusuf. Pas mangghi bâdâ orèng binè', bâk seppo. Parèksanè. Sèra, Kas? Zulaikha. Adhu. Èngghi. Ngargain Nabi Yusuf. Kan pernah arabât, kan? Pernah arabât. Ajunan Zulaikha. Iyâ, Yusuf, engko'. Kok nènga'aghi nèka? Lebur, lebur. Èdingngaghi. Pas èparèksanè. "Aina maluki wa jamaluki?" Ka'dimma ajunan èngghi? Jhâ' ajunan rèng soghina orèng lambâ'. Bân ajunan kènto rèng raddhinna orèng. Ka ka'dimma ma' pas ajunan sampè' samangkèn ma' kadhi ka'dinto? Ma' ngennes abdhina ngoladhi ajunan. Napa jâwâbbhâ beliau? "Mali wa jamali dhahaba li hubbi ilaik." Mara. "Mali wa jamali dhahaba li hubbi ilaik." Jârèya ta' ngartè, cengngeng. Sè budi ghu-ongghuwân ngartè. Jârèya ta' ongghu. Bâdâ sè ngoca', "Amin." Lèngghi sè ghu adu'a. Saporana, saporana. Yâ, mon ta' ghâjâ' sakalè, kana'. Yusuf, mali wa jamali, tang dhunnya bân tang karaddhinan, Yusuf. Dhahaba, èlang, Yusuf. Li hubbi ilaik. Gara-gara tang cinta ka bâ'na, Yusuf. Ma' bisa ka'dinto, ajunan ma' pas sampè' adhâbu sè, "Yâ ma' ta' tadâ', Yusuf, tang pèssè. Jhâ' kor la bâdâ rèng nyebbhut nyaman bân biri' pèssè." Kor la bâdâ carèta bâ'na Yusuf biri' pèssè. Yâ tadâ'. Jhâ' sakèng sampèyan cinta ongghu, kor rèng sè polana ka Nabi Muhammad. Kor la bâdâ orèng nyebbhut asma Nabi Muhammad, sedekah. Carèta'aghi. Dhâddhi bâdâ orèng maha molod ngambi' sekian ratus juta. Ini jhâ' gir-gigir. Pola mè' padâ bân padâ. La ta' mèkkèr. Allah. Dâr-dâpa'a. Ka pangkat nga' nèka dâr-dâpa'a. Tapè ta' langkong nyo'on sapora. Mon kaulâ bân ajunan kènto ako-lako. Kèng pas jhât nèng pèkkèranna ka'dinto, motivasinya adalah untuk meraih cinta kepada Nabi Muhammad dan Allah. Jhâ' khawatir ghântèna, ngadurus. Ngadurus, jhâ' rèng, "Duh, napa jhâ' nèka nèka, wa'-buwa'an kabbhi." Nèka kan kabbhi, nèka kan Nabi, kan Nabi Muhammad kabbhi. Ma' pas sampè' bâdâ dhâbu orèng sè atèna bâdâ cinta ka Nabi Muhammad, mon matè ghu-lagghu tana ta' bângal maancor. Jhâ' kèng todus ka Nabi Muhammad. Bânnè todus ka orèng ajâ. Mon todus ka sè matè, boh, lobâr, mesmas, ancor, ancor, dâ' karèna, dâ' karèna, adâ'. Jhâ' kèng asmana nèka. Kan bâdâ Tadhing hadis sahih. Nabi Muhammad adhâbu, "Ati babal jannah." Engko' entar ka labângnga sowarghâ. "Fa astaftih." Engko' mènta bukka'aghi labâng. Faqala al-khazin, sè ajâgâ labâng rèya adhâbu, "Man anta?" Kan berarti padâ ta' kennal. Padahal, "Man anta?" Pasèra ajunan? "Ana Muhammad." Oh, ajunan. Kan berarti ta' kennal. Ta' kennal kan berarti. Kèng ka asmana terkenal. Duh, gara-gara ajunan abdhina èpajâgâ labâng panèka. Jhâ' ka'dinto ta' ollè bukka' mon ta' ghâlâ bâdâ ajunan. Dhâddhi malaèkat sadhâjâ, makhluk sadhâjâ nèka kabbhi buwâ'-buwâ'ân. Sadhâjâ ka'dinto kennal ka Nabi Muhammad. Bahkan mereka itu menurut saya, cintanya kepada Nabi Muhammad melebihi cinta kita. Ollè dalil ka sampèyan, Kè Musleh. Apa? Kaju mimbar sè ta' èangghuy Nabi Muhammad, pas aghâbây mimbar laèn, mimbar khotbah, aghâbây laèn. Nangès nèng kaju mimbar nèka, wat-towatan. Jhâ' sakèng ta' èpanglo bân Nabi Muhammad. Jhâ' sakèng ta' èpanenneng bân Nabi Muhammad. Kaju mimbar ka'dinto sampè' mangkèn wat-towatan. Padâ bân orèng sè sakè'. Padâ orèng sakè'. Orèng sakè' nèka dhimèn ca' rèng ghun nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Bârâssa ghuru bânnè kèng mandhi nèka. Ngara panyakèt ro todus ka Nabi Muhammad. Kan sènèka. Mon jhâ' sakèng sakè' nèka ghi, asam urat ro. Ya, asam urat ro, kè. Malèbâk kerrèn ro, ya. Asam urat malèbâk ka Arab-Araban. Ya, umpama, nyok-nyok deh, nyok-nyok. Lah nèka, bâdâ orèng sè ngoca' sènèka, "Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada." Napa bahasa Madhurâ? "Dhu Nabi Muhammad, adhu Nabi Muhammad, adhu Nabi Muhammad." Bârâs panyakèt nèka. Nèka bânnè kèng polana nèka, ngèdhing asmana Nabi Muhammad, panyakèt nyorot ngara. Dhâddhi kabbhi nèka todus ka Nabi Muhammad nèka. Pengumuman. Woro-woro. Lagghu' bâdâ bâgiyân pèssè 50 èbuwân. Waduh, tangar kabbhi. Pengumuman. Ini kaki ini. Kaulâ pernah mangghi, nèka bâdâ riwayat dâri Imam Jalaluddin As-Suyuti. Bâdâ dhâbungan nèka. Ternyata, bi' kaulâ pangghi. Nèka ternyata teppa' ka kalakowan sè èkaleburi Nabi Muhammad. Karena èkaleburi Nabi Muhammad sampè' dahsyat. Coba. Salasatun, bâdâ tello' orèng, tello' kalompo', yastaghfiru lahumus samawatu wal ardu wal lailu wan naharu wal malaikatu. Bâdâ tello' kalompo' sè ka'dinto èmènta'aghi sapora, èdu'aaghi malolo ta' bu-ambu. Sèra sè adu'aaghi? Langngè', bhumè, malem, sèyang, malaèkat. Coba sè adu'a nèka lèma'. Makhluk Allah lèma'. Makhluk lèma', Allah lèma'. Langngè', bhumè, sèyang, malem, malaèkat. Lèma'. Embiyan mon la maso' ka samarèn sè tello' nèka, aman, embiyan. Entar ka Mekka. Ta' osa ko'-tako'an. Ini embiyan jhâ' èdu'aaghi malolo bân langngè'. Ajhâlân ka kamma bhâi jhâ' ko'-tako' embiyan. Embiyan jhâ' èdu'aaghi malolo bân bhumè. Malem jhâ' tako' din-dhâddhin, embiyan jhâ' kancana malem. Sèyang sapanèka jhughân. Napa polè embiyan jhâ' kancana malaèkat. Siapa ini? Lah nèka ternyata teppa' ka kalakowan sè èkaleburi Nabi. Tong, al-ulama, orèng sè andi' èlmo sè lebur morok. Dua, wal muta'allimun, orèng-orèng sè ngajhi, sè lebur ngajhi. Tello', wal askhiya, orèng-orèng sè lambâ'. Orèng-orèng sè lambâ', orèng sè lebur ngajhi, orèng sè lebur morok, panèka èdu'aaghi bân lèma' makhluk Allah. Mon pas tello' nèka bâdâ nèng è sèttong orèng, jhâ' la-nyala nèng musibah. Sala orèng lebur morok, Pas ghi' peduli ka na'-kana' santrè, kadhi è kèya panèka. Pas ghi' lambâ'. La nyala positif. Èpelkot bân bhumè, èpelkot bân angèn, èpelkot bân sèyang, èpelkot bân malem, èpelkot bân malaèkat. Malaèkat, yâ. Malaèkat nèka peddhâng ka ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan ta' peddhâng ka malaèkat. Lambâ' è perang Badar, anapa ma' mennang? Padahal pasukan Badar nèng 313, mosona èbuwân, yâ jhâ' mosona malaèkat. Wassalam. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli muja bi ahlil. Mangkana sebbhut. Sampèyan kodhu bhunga. Ma' bhunga, ghi. Sholawat Badar produk asli Indonesia. Produk asli Indonesia. Banyuwangi. Bani Siddiq. Sè nganggit sholawat Badar itu. Produk asli Indonesia. Sampai dilantunkan di mana-mana, bahkan di luar negeri, melantunkan sholawat Badar. Allahu Akbar. Ah, kobos saya. Ini adalah cerita tentang pecinta. Semoga kita menjadi orang pecinta juga. Pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, moncer it breaking, ceplingnya dalam. Ta' tao sè ca'-ngoca'. Allah, lebur. Dhâddhi, kèngghun anu, Guru. Sanèka tèngghi, mon rèng dhâddhi pecinta Nabi. Yâ, jhâ' rèng ghulâ ghun acarèta. Saya belum masuk, masih jauh. Ma baina sama wa baban somor. Bânnè wal ardi wa baban somor, ghi baban somor, ro. Mon sampèyan mon can potongan, cora' maso' apa? Maso'. Tao jhâ' dâ' emma. Ghulâ kadhâng iri lho, yâ. Iri ka rèng-orèng bilâ bâdâ bacaan sholawat pas bârbes mèlè, aèng tèngala sampè' anu, cap-nyapcap, duh, can ghulâ. Ma' lebur, yâ, sanè tanya'aghi, "Sampèyan ma' bisa sampè' aèng tèngala sampè' anu?" Kaulâ kerrong, Kè, ka Nabi Muhammad. Duh, ma' kobâsè. Ghulâ pernah nangès. Setoran korang seminggu. Maso', maso'. Bâdâ sè sanèka? Sakalangkong. Ternyata orèng sè nangès jhât usaha bâdâ musibah. Kèng orèng èberri' musibah nèka can, ghellâ' non. Orèng èberri' musibah nèka can atèna kan ancor. Ghâruwa can palèng semma' ka Allah. Parappa'na palèng semma' ka Allah. Sè berrâ' nèka napa nè? Orèng sè èberri' musibah kajhâjhâ'ân, arè bânnya' loppa ka Allah. Kèng mon musibah sè ta' nyaman, bânnya' wahè mon ka Allah. Allah, Allah. Mon èberri' musibah kajhâjhâ'ân, kasennengngan, bânnya' kaloppaèn. Anapa? Senneng ghâllu, ro. Èngghi. Yâ la dâteng polè, jhâ' dâteng. Ngajhi kèya ngara. Apa kèng anggota anyar? Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, masyaallah, nèser, cè' cellep ajunan tèngghi, Pak. Èngghi, cè' cellep. Torè mon molè, Pak, torè mon. Ma' nèser ka panjhennengngan, dâlâ nèka tanang dâlâ èpamaso' ka kanan. Cè' nèser, Pak, torè mon molè, Pak. Cellep nèser, èngghi. Ta' tèghâ roko'. Demikian yang bisa saya sampaikan. Nèser, bângkèn ghilâ. Mumpung kesimpulan, pas nginep sini kayaknya. Ai, ora, ora, ora. Lagi kirnanan matowar ya. Empiyan nonèng ngimam dikasih. Ngimam ini kan soro atolè ka budi. "Sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min iqamatis shalah." Aro jhân soro kontrol. Mon bânnya' sè seppowan, cè' seppona. Ghuru jhâ' ta' santa'. Ronto kabbhi. Mon bânnya' sè ngodâ, jhâ' bit-abit, molè kabbhi. Dâ' remma cara, dheng-seddheng. Jadi imam itu yang hebat, jadi jhâ' bit-abit, jhâ' sakejjhâ'. Sajjhâm la sepat. Dhâddhi ka sè seppo, pan, Bâ, èsangghu tadâ' sè jhukemmè nèka, nyè. Jhâ' kèng sè jâgâ tako' èghântè orèng nèka, nyè. Apa, bhender, bhender, ghi. Ghuru, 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 sè ta' oka sapa karo aku. Ma' onèng sampèyan, ghi. Akyu juga jhukemmè. Ma' dhâddhi makmum, macam apa makakèna? Padâ miki. Dhâddhi ghulâ kan, can mon ngano orèng, can soro panteng ka abâ'na dhibi'. Mon dhiri ghulâ padâ pet-ngempet, ghi. Apa polè sè bâbâ sè la ghellâ' rè kan. Toronna padâ ta' ètemmo, jhâ' dimma jeddhing. Kadhung kalowar, pas tako' èghântè sè laèn. Dhâddhi, daripada kencing batu. Jadi lebih baik seorang imam harus bijak. Boleh, boleh, boleh. 1 jam. Terima kasih kami sampaikan. Lambu, eh. Macet melak. Lambu. Mator sakalangkong, rabuna ajunan, kapan-kapan kita bertemu kembali. Tao jhâ' bilâ. Iyâ, pacan sè ngonjhâng, mon dâ' ngonjhâng. Lho, pas dur nyolodur nokto ka labâng, dâ' iyâ. Nokto, sèra, ma' Kè Musleh. Assalamualaikum. Tarèng pas ngamen kok jârèya kana. Allah, lebur kaulâ sampèyan mon ghi' aghellâ' ro berarti kan jhâ' sehat ro. Mon la ta' bisa aghellâ' ro kan berarti kan bâdâ gangguan ro. Jhâ' la pelengngen, jhâ' la apa kan dâ' nèka. Sè songkan, dâr sehata. Sè sehat, dâr sajâna sehat. Lancar rejhekkèna, barokah. Kèng ta' langkong, ghulâ mènta'a sambhungan du'a. Ghellem? Sè makalowar biaya, mayu du'a. Mon tadâ' rèya, dhâghângnga dâr sajân laris. Barokah. Manfaat. Bân napa sè èpakalowar, malar moghâ ollè ghântè yang berlipat ganda. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kaulâ sè ngonjhâng nèka ka compo', ngghi, Pak Haji, Pak Haji, sareng Lutfi dâri Buluto. Kèng aslina dâri ka'dinto. Lah, mangkèn nèka sè ngonjhâng kaulâ kasèdhâ'ân. Ummina sobung omor. Ah, jhâ' rèng kaulâ sè dâpa' kanto polana jillut nèka. Dhâddhi kaulâ mènta tolong, sèra nyamana, asmana, anu, sè sobung omor. Hajjah Siti Wadiyah. Oh, Wadiyah. Dâ' remma kana. Nyamana dhibi' Wakiyah. Hajjah. Oh, ini, oh, jelas dia. Jadi, asmana dhâghingnga Wakiyah. Pas kemudian pas akhir dhâddhi Haji Nurjanah. Iyâ, teppa' ta' teppa' nyamana, sè penting sè èkamaksod la ghânèka. Malar moghâ sareng Allah èsapora dhusana. Èpasalamet dâri sèksa kobhur, èpasalamet dâri fitnah kobhur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin linahjihil qawim. Ij'alna min khiyari ummatih wasturna bidzaili hurmatih wahsyurna ghadan fi zumratih. Wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatih wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد. بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.